maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũtongoesye atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ kwambĩĩa walan'yo wĩ mwanya wa kũmũkũnĩa maleve kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene wũkĩte. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Kalonzo nĩwathie Akenya kũthengeesya ũtongoi vakuvĩ namo, kũĩkĩĩthya kana mawatho onthe nĩmeanĩw'a na kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kwa kũatĩĩa katiba. Kalonzo ĩngĩ nĩwalũlũmĩlĩĩlya ũũmwe wa atongoi ma ũlei, aiweta kana kĩeleelo nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ ũsu. Tuimbe pamoja. Tupatie Stephen Kalonzo Musyoka Wiper mzuri. Bringing Kenya closer. One of the greatest tragedies of Kenyan politics is the distance between leaders and wananchi. The distance between promises made on podiums and realities lived by ordinary Kenyans. The distance between decisions made in Nairobi and their consequences across our 47 counties. And here I must say, people have been paying lip service to devolution. Devolution must work. We have experienced power without principle. We have witnessed charisma without character. And we have lived through promises that were forgotten the morning after the oath was taken. Even the very constitution that some of our leaders have sworn to becomes nothing. We must return this country to constitutionalism. How do you, for example, explain while the constitution says public officers are not supposed to campaign, and they have sworn to uphold the constitution as by law established? Some of these will have to go to jail. Simple. History will one day ask what we did with our country when our country stood at a crossroads. Let it be said that we chose courage over fear, unity over division, and service over self-interest. If we walk this journey together, ladies and gentlemen, united by purpose and driven by hope that Kenya is within our reach, it will not be possible to steal the next election. Has it not occurred to you? It is not possible. It simply will not be possible. Prepare for takeoff. I say, we're just beginning to unleash the arsenal that will make William Ruto absolutely one-term president. And there's no crime. And that is the beauty of being a Kenyan. Because Kenyans have come of age. They are never afraid. They never can buy fear. Not even when you tear gas them. And then you become the oppressor in the book that I've been talking about. And that oppressor can never win. Know that this administration's only hope is that united alternative government will split. Without any split, today, fellow Kenyans, I can assure you, I can actually assure you that William Ruto is a one-term president. Songa na mbee nĩ kana ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ nĩsyĩsie kumbwa mbanga nene kũya Kĩganjo Estate mũsyĩnĩ wa Thĩka ĩtina wa mũndũũme kũkumba mũka matianĩte acid vamwe na twana twake tũvĩsĩ twĩlĩ. Kĩko kĩla kĩmatiie aya mate thayũ. Mũsyĩ ũyũ ũtiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Thĩka Level 5 na sivitalĩ ingĩ, vala mũndũũme ũyũ na ũla wĩsĩkĩe ta Martin Kamau ũkũwetwa ta ũnavithũkĩie mũka wake Phyllis Wambui na syana syoo Torrence Waweru, ũla wĩna myaka 4, na Talan Kamau, ũla wĩna myaka 6, ũtukũnĩ wa Wakatano, ĩtina wa ũtwaĩĩsya ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ, mbanga ĩĩ yĩkonanw'a na ngusanĩsyo sya ĩvinda yĩasa katĩkatĩ wa Martin na Phyllis, na ala methĩĩtwe mate kwĩkalany'a kwa ĩvinda ya myei kauta. Parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia, mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Violence is never a solution for any disagreement. Tukue pamoja na tuweze ku-co-parent. Nimehuzunika sana. Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa, wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa, nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana. Ni jambo la huzuni sana kwa wakaaji wetu wa hapa Kiganjo. Tumepoteza hiyo familia, kwa hivyo tunatuma rambirambi zetu kwa hiyo familia yao. Kulikuwa na maafa ambayo ilitokea, ambayo ilisababishwa na Martin Kamau na familia yake, ambapo Kamau ndiye mwenye hiyo boma, mwenye miaka 34, ambaye walikuwa na mzozo na bibi yake, wakajifungia kwa nyumba, wakatuma watoto kwenda shopping, alafu wakaanza kuzozana. Kamau alikuwa amepanga kutekeleza huo uhalifu na acid ambayo alimwagia bibi yake, na in the process ya hiyo commotion, watoto walirudi kutoka shopping, wakakuja wakagongagonga mlango, wakafunguliwa na baba yao, nao wakaingia huko, wakamwagiwa acid, alafu watoto wakaanza kupiga mayowe, wakafungua, wakaenda nje. Hapo ndio wananchi, majirani walikuja wakaanza kusaidia watoto. Ningeuliza vijana, and especially wale ambao wako kwa ndoa, kama iko mizozo, waweze kuuliza ushauri kwa wazazi wao, na pia tuko na viongozi wa kanisa ambao wanaweza saidia kuwa counsel, and then tuko na counselors ambao wanaweza wasaidia kuwapatia mawaidha na kuwaonyesha mwelekeo. Ene nthĩ ala matwaanĩte na silanga mũnene wa Thwake wodinĩ ya Mavindini na Kalawa kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ nene kũvetanga asikalĩ onthe ala methĩĩtwe maisunga silanga ũsu maiteta methĩĩtwe maimanyamasya vamwe na indo syoo. Ene nthĩ o tũu nĩmatũla mũtĩ seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Manzo aiweta kana maiweta kana nĩwaekiwe matetea na kũweta kana atw'ĩkie wokili wa Mũchaina ũla ũkwĩnza silanga ũsu, na waki wa silanga ũsu nĩwaũngama kwa ilungu ya mwaka mũima. Jacob Kyalo na maũvoo. Ekali ma ndũa ya Kĩsayanĩ na mũninĩo wa ũsĩ wa Athi ala matwaanĩe na silanga mũnene wa Thwake, ĩla nthĩnĩ wa wodi ya Mavindini vaa kaunti ya Makueni, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana manenganie itheka syoo kwĩ silikalĩ mwakanĩ wa 2017, no kana kwathũkĩa wĩnzi wa silanga ũũ wa Thwake, na ũla maĩ na wĩkwatyo no kana kũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a, kĩw'ũ kya kũĩma, vamwe na lĩu vala ndoto yoo yavĩndũkie na kũtw'ĩka thĩna wa kĩla mũthenya ĩtina wa silanga ũũ wa Thwake wamina kũũngama. Kuma mũradi wũngama mwa nĩkwathũkie. Wesa ĩtha o na sukulu kwĩva nĩ thĩna, o yu o na ithyĩ mbene kwĩtengemea nĩ thĩna, nũndũ nũsĩ kwaĩ customer tene, syaĩ kw'o nĩsyenũkie, twatiwa kũũ yu. Yu vaa vatiwe twasye o ta asũngi metawa volunteer. Volunteer isu isyo twĩthaa twĩkwetye, na syĩvika ta 10, o na syana siisomaa, syendaa oou naĩ, nũndũ viasala nĩwathũkie, kũi mawĩa, wĩ vandũ vangĩ tumya mbesa. Vaa novo twĩkwatasya. Viasala syonthe nĩsyathelile, na twavikĩa kũtheea nthĩ, nĩkwĩthĩa kũi na wĩa, na syana sitũ ona sii na mawĩa, na tũendee na ona maĩa vaa mũradinĩ. Nĩtũvatawa kuna ngũ, nĩtũvatawa kũinganĩsya kĩaonĩ. Nĩngĩenda yu kwitũ example nĩ Kathithi. Kĩw'ũ tũkakosaa Thika na Thwake. Ũkwona yu? Kutũ aĩthi no nginya twose mang'oi ũke kũũ wathi Thwake ũu. Ene nthĩ aa nĩmaendeea kũelesya ũndũ methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ asikalĩ ala masungaa nthĩnĩ wa mũrati ũũ wa Thwake kwa kũkwata indo syoo, ila malasimĩaw'a kũĩva ĩvaki no kana sivikĩe na kũlekw'a. Oyu nĩnavenwa 6,000 nĩ mũndũ taku, na e wĩanĩ nĩ mũandĩke ĩ silikalĩ. Syo isu syakw'a kĩ? Ĩsu nĩ malĩ yakwa moosa, na vai mũyo o na vanini. Na meosa mene ũ mwene, na maimũkua mamwambatie nthĩ ya Mavĩndĩnĩ, na maimwĩa memũtwaa Kathonzweni, na indo itiĩtwe vaya. Watwaĩwa mavĩtyo mau na ndakuanĩw'e asyo. Yu ta ũsu wa mbee na waindwa atwaĩa i mbesa ũũ, Tatwaĩa andũ make, namo ala makwa meewa makw'e. Ng'ombe isu sya Wayu syĩkwatĩtwe o mana. Na nasaanĩw'a yu nĩ kyaũ, nyie kũvika vo namea nĩvĩndũaa o mbũi mambĩa nĩlike kyaũ ngalĩnĩ. Nalika ngalĩnĩ, nĩmo mambĩa tĩthi Kathonzweni. Taiyo tĩneenanĩtye, tĩneenanĩtye, nĩmanenge kĩla ngũmanenge kenda mambathũkĩe. Namanenga 5,000. Kavindanĩ kau ĩngĩ nĩmavikie kũtũla ndongoi vaa kaundinĩ ya Makueni, e vo mũtũi woo ũla nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, maiweta kana ndethĩĩtwe aimatetea o na ĩtina wa kũkũna livoti nthĩnĩ wa ovisi wake ũla wĩ vaa kaundinĩ ya Makueni. Seneta Maanzo aĩle ũtũtetea ithyĩ ta ene nthĩ yu ma kũũ twake ũkesa ĩtha. Saa ingĩ no twa compensate wa kũũ nĩkwĩthaa nyamũ, o na saa ingĩ no kila sio mũkomete ũkew'a nyamũ nĩsyesũla o kũũ, kwĩ nzou, kwĩ nguũ, kũũ mĩũndanĩ, kũũ mĩũndanĩ mũkilasya mwavanda, ũketha nguũ nĩsyoka syalika ku mĩũndanĩ, kwĩ ing'ang'i. Ithyĩ tũsakũaa atongoi makai mbee, ũkesa nũndũ ithyĩ twĩ ene nthĩ maĩlĩte ũtũtetea. Ai, pawa, na tũimew'aa letioni. Tũikwĩw'aa kĩndũ kyokothe. Yaani, makĩtioya mbesa na makilanĩlya ĩmwe nji. Ai, kĩndũ kĩw'aa aendee, kĩngĩ nĩ kyaũ? Kuma vaa wodinĩ ya Mavindini ĩla ĩ vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Sasa mwendwa, tũlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Syaĩsa mwendwa nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũkwatanĩthya wa ene nthĩ na ovisi wa mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Makueni kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, Pius Mwangangi, kũũngamw'a wĩanĩ kwa nzeke ila iminĩte na ũnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ yasya kana nũnoyaa mbesa sya ikundi sya amwaitũ, nĩweeyumĩlya na kũvũthĩĩsya ndeto ii kwa kĩla ũkũweta ta sya kyati. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwaelesya vata wa atongoi kũnengane ndaĩa ayoneka kwelekelya ũtũmani kwĩ ala mavũthasya ngavana wa Makueni aimakũlya mamũnenge ndaĩa, o tondũ Titus Makau ũkũtũelesya. Aineena e kĩteta Mwangangi na ũla ũtwĩe avindĩtye ĩtina wa kũng'uthũlwa wĩanĩ nĩ ovisi wa Mwandu Rose Mũseo nũndũ wa nzeke ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩka aiwetwa kwĩthwa anoyĩaa amwaitũ mbesa ila manaumasya nĩ kana kũnengwa matangi. Mwangangi nĩwatũmĩa ĩvuso ya kĩtaa kwĩtetea aiweta kĩĩ ta kyati, vala we na mũnyanyae wa vakuvĩ Mũsembi Nganda maweta ta ũnaĩ vitina wa vathei, maiweta mbesa ii ta siĩvawa nthĩnĩ wa akaũnti ya ovisi wa Rose Mũseo. Mesyo vyũ kyati. Manokie vaa masya matangi manenganawa mana. Yu ndenda matangi manenganwe mana. Mũsembi kĩndũ naneena ona ĩvo na soi. Manĩsya matangi aa maitesawa, na tĩwie matangi mavandie. Na ngita. Mwĩũkie kwĩwa matangi, mũĩve matangi. Lakini waĩva. Onaisye Mwangangi ananengawa matangi mana nĩ Rose Mũseo kũnenga ikundi. Na iteea ikundi, nao matangi manenganĩtwe mana. Ko nĩsĩ kana ĩtĩ ũmaete wasu ma mana tĩ ũmenda mo. Veve ũtonyekana. Na methi maasya Mwangangi ona nũĩte mbesa sya ikundi. Nasyo mbesa mũisũsya form. Na mbesa mũyĩkĩa akauntinĩ. Ko nĩsyaĩlaa mbesa va? O ĩngĩ Mwangangi nĩwakũlya atongoi manengwe ndaĩa, aiteta nũndũ wa amwe ma atongoi kwĩthĩwa maivũthya ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, aiweta kana ũla ũkũvũthya Mutula eĩthĩwa avũthya ekali ma Mbooni. Mutula anengwe ndaĩa. Mutula anengwe kyaũ? Anengwe kyaũ? Nĩwe ngavana witũ wa Makueni, nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ, na tĩikwenda Mutula ayuma, Mutula ayuma andũ ma Mbooni tĩyauma. Kwa hivyo lazima tusimame na ngavana Mutula Junior. Tĩikwenda mũndũ nũthaũka nake kana nũmwauma. Tĩmwe vau andũ maitũ. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Amwe ma ene nthĩ kũya Matũngũlũ nĩmenda ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũkunĩkĩla na wĩthĩanu mawendekethyo ala mekĩtwe nthĩnĩ wa Finance Bill ya mwaka wa 2026, 2027. Kwĩanana na ene nthĩ aya nĩ kana mũvango wa kwenda kwongeleela koti nĩ ĩtambya ya kũvinyĩĩa ene nthĩ, na vai vata atongoi metĩkĩle kwĩkĩa mĩao ya kwonzya kana kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, mayenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ĩla yambatĩte na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ wa kumanwa na ũkũno wa mathooa me ĩũlũ ma mauta. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ene nthĩ aya maweta kana mawendekethyo ala mevo nthĩnĩ wa mũvango wa kĩnandũ nthĩnĩ wa mwaka wa 2026 na 2027 ti wa kwendeesya, na koti ũla ũendee na kwendekethw'a kwongelwa nũtonya endeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa maũndũ ma mĩkalĩle maendee na kũma. Ithyĩ ene nthĩ tũathimie nĩ maisha. Maisha nĩmambatie rate ya ĩũlũ. Na finance bill ĩĩ yũke ĩkamĩsoma, nĩtwona kana yendee na kana tũvinyĩĩe vyũ. Na no kũla ũvĩtũlasya finance na makavalũkya. Tafadhali namũkũlya kwa Ngai. Mũitwĩkĩthya finance bill mwĩthe mwĩtena mwene nthĩ e vala ũĩ Kenya yonthe. Mwene nthĩ mũvinyĩe maisha. Ĩla matwĩkĩthya syĩndũ syĩva syĩ ĩũlũ, syonaa mbesa twongelawa ta mũsaala. Kwoou mwĩthaa mweokĩte ũtũvinyĩĩa vyũ tĩkathele. Vaa mayenda ayumbe maĩkĩĩthye kana nĩmalilikanaa mwene nthĩ na kũmũsũvĩa mbee wa ũvĩtũkĩthya mawendekethyo ala mevo kũtw'ĩka mĩao. Na ĩngĩ kũsisya ndĩvi sya koti ila itonyete mathĩna vaa Kenya. We MP witũ wĩta finance bill ĩĩ ata twĩ ene nthĩ? Ĩka wĩsĩ kana nĩtũtwaĩte mbungenĩ ũkatũtetee ithyĩ ene nthĩ. Eka ũyũtetea andũ me ku ĩũlũ ũkolwa nĩ ithyĩ. Nũndũ ĩvinda yaku ya ũka vala ĩngĩ tũkĩte, ĩvinda yĩla tũkĩte, ũkĩte vala tũĩ tũka kũnenga kura. Kweli, ithyĩ support kĩla ithyĩ ene nthĩ tũũlea kĩũtũvinyĩĩa, tĩkawa kũ support. Hiyo story ya finance bill, vile tu ile ingine ilitupeleka, pia hivyo, pia hii tunaitoa. Juu hakuna kitu inashuka. Wanasema mafuta ikipanda, ati hatuna gari, hatuna nini, hatuna pikipiki. Lakini sisi wote tunapanda gari hapa asubuhi na kila time. So, ile kazi wamefanya ni mzuri. Lakini sasa hii waende home tu. Ruto aende home na watu wake. Namba ilĩ, silikalĩ nĩmwenda kĩvĩla, nĩmũtũnge silikalĩnĩ ĩngĩ mwĩ. Kweli tũmũtũnga silikalĩnĩ, mwendee na ũtũvinyĩĩa ithyĩ ene nthĩ. Na kethĩwa mwĩsĩ ithyĩ ene nthĩ, ithyĩ kũsemethya na ũmũsakũa na kũmũtwaa mbungenĩ. Mwĩke nĩ mũthũkũma, mũthũkũme andũ menyu, mũsaala wenyu twĩ mwandĩkĩte. O na ithyĩ mwĩthĩwa mwana tei na ene nthĩ, mwĩthĩwa mũisũvĩa ene nthĩ. Kethĩwa sukali ĩ silingi 40. Just for example, kilo nĩ 150. Kĩndũ kya finance bill kule silingi 200. Wĩmbĩa kweli mwana nthĩ nũkũtetheka, mwana nthĩ atakĩtetheka. Kũla no makũlya nĩ ma MPs maitũ na silikalĩ ĩvo executive. Please, namwĩsũva kwa ndaĩa. Sũvĩai ene nthĩ. Nũndũ ene nthĩ maendete ala matimĩkĩte. Wendi woo kwĩ silikalĩ nĩ kũendeea na ũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩla yĩendee na kwambatĩwa kĩla ĩvinda. Meweta mbanjeti ĩtanamba ũsomwa, no nginya silikalĩ ĩlikane mwene nthĩ, kwĩthwa atongoi masakũĩtwe kũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ateo ti kũendeea na ũmũvinyĩĩa. Yendaa ũkũlya silikalĩ katĩ ka maisha vala mavikĩte, katĩ ka financial bill ĩla yĩvo yu nĩ mbambatu, na ithyĩ ta ene nthĩ nĩtũkũũmĩa. Na nũndũ silikalĩ nĩkwenda kĩvĩla na ndĩũmĩtũnga, tũtheew'e kĩla kĩndũ, ũtonya ĩthĩa kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ maisha vala mavikĩte, wĩthĩe kĩla mũndũ nũtonya afford. Maisha nĩmatũvinyĩĩte. Kekai tũtheew'e angĩ mauta. Nĩ nũndũ wa kwĩthĩwa yu vala maisha mavikĩte nĩmaemie. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩsu mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo ũtũvikĩtye mwendonĩ wa saa 7 na ndatĩka 23. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ vaa Mũtongoi TV nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na maũvoo mbeange wĩnengeleelw'a syelelĩka mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Kwa oyu tiwa nesa.